Zënter enger ganzer Rei Jore si mer gewinnt, den néngte Mee op der Plëss d'Arem zesummen ze feieren. Mee dëst Joer, do maache mer et online, awer am Gedanken op déi Plaz beim Cercle, wou wierklech d'Europäesch Unioun ugefaangen huet. Jo, et ass net ëmmer alles perfekt, mee vergiesse mer och net, wat an deene 70 Joer Europa eis och bruecht huet. Dësen Europadag ass speziell. Europa wéi all Memberstaate ginn duerch eng grouss, eng déifgräifend Kris. De Wee aus där Kris kënn nëmmen e gemeinsame sinn, duerch e staarkt, méi staarkt Europa. Grenzen zouman ass sécherlech net déi richteg Léisung. Dofir muss mer ons ansetzen, datt d'Grenzen erëm schnell opginn. Solidaritéit, dat ass de richtege Wee. Mir hunn an Europa ganz gutt Reflexer gesinn, zum Beispill deen virun allem, dass jo vill Länner anere Länner gehollef hunn, fir hir Krank opzehuelen, wat mir jo och gemaach hu mat Leit aus Frankräich. Anerersäits och huet d'Kommissioun immens vill Aarbecht gemaach an ugepaakt, fir 650.000 Europäer, déi ausserhalb vun Europa waren, op alle Kontinenter, fir déi erëm heem ze bréngen. Et sinn natierlech awer och éischter manner erfreelech Signaler ze gesi gewiescht, virun allem deen, dass déi Reflexer do waren a verschiddene Länner vun der Europäescher Unioun, fir d'Grenzen zouzemaachen oder d'Grenze ganz staark ze kontrolléieren. Mir gesinn am Fong, wat d'Net-EU eis an dësem Moment bréngt, wou jiddweree just no sech kuckt an net kuckt, gemeinsam no Léisungen ze sichen, wat dat fir Chaos mat sech bruecht huet déi lescht Wochen a Méint. Mir hunn e gemeinsame Problem am Moment a mir gesinn, dass am Fong eng gemeinsam Léisung déi eenzeg Äntwert ass, fir aus enger Krisesituatioun ze kommen. An ech mengen, dëst Joer ganz besonnesch, no deem Confinement, dee mer elo zwee Méint schonn hunn, ass ons bewosst ginn, wéi wichteg ons dat ass an eisem deegleche Liewen. 25 Joer Schengen, déi bemol eriwwer waren. Ech hoffe wierklech, datt mer d'nächst Joer wierklech all nees kënnen zesummen eis erfreeën, datt mer engem Europa sënn, wat zesumme lieft, wat zesumme gewuess ass a wat och zesumme wëllt bleiwen. Europa däerf net selwer an eng Kris verfalen, wann et mat enger Kris konfrontéiert ass. Mir wëlle schaffen, an dat ass méiglech an den nächste Méint, dass mer erëm eng Europäesch Unioun kréien, déi offen ass, déi Enthusiasmus, déi Vertraue verspreet fir eis haut, mee awer och virun allem fir eis Kanner a fir eis Kanneskanner. D'EU si Rechter, d'EU si Pflichten, d'EU ass Fräiheet. An ech kann Iech just soen, dass op deem Dag, dee bei eis och e Congésdag ass, well mer wëlle justement déi Wäerter vun der EU och héich halen an eebe soen, dass näischt acquis ass. De Bannemaart, den Euro sinn ons gemeinsam Realisatiounen, déi mer musse gemeinsam verteidegen. Mee aus där Kris erauskommen heescht net, déi Transformatiounen negligéieren, déi mer brauchen. Géint de Klimawandel weider ugoen iwwert de Green Deal, mee och e staarkt soziaalt Europa. En Europa, dat keen um Wee stoe léisst. En Europa, dat fir seng Bierger do ass. Schéinen 9 Mee. Ech wënschen Iech op deem Europadag, op deem Dag vun engem Friddensprojet, vu Fräiheet, vun Toleranz, vun Akzeptanz, vun Zesummeliewen, e schéine Feierdag.